Haimena je tingchu ma yi zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai hebaikeu zi 19 tingkum kum 2023, kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge chunage hezat kena ngkime nai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe pelam dilangbe zai pe gu reason dilangbe zane Meitei ngkime ramme ze penui du ze ST pei ra hangge penui ne peting ketiebe gene kie ze bambe kau de lei. Kane leuse du ST ze penui du pei mak che bambe ziegene naikum tingkum kum 2023 kum ge ngkime nai Kukime kakge keleu kandibe zai kebuak kandibe pa ra hangge chang de lei. Zai Meiteime ramme ne penui du ST pei ra hangge penui ne kie ze bambe ze, tettibe tingkum kum 1982 kum 1982 kum ge du penui ne penui du ze ST pei ra hangge kie zai chipau changge 2001 kum 2001 kum ge du penui du ST pei ra hangge penui ne kie ze bam de lei. Kane leuse du Manipur State gu governmentme ne du lun mak zai chirun mak ze Registrar General, RGIme ne du penui du ze lun mak ta de lei. Naikum tingkum kum 2023 kum ge hezat kena pe pi bang ge keleu chu raibe ze du aize pelam dilang zai reason dilangbe de lei. Kane leuse chuna ria kechangbe hezat kena ngkime nai Kukime kakge keleu kandibe keleu zai kebuak che bam leuse du penui du ze ST darje ze pei gai mak ze lamui rei de lei. Zai penui ze aize ST lu ra hanggene chunage hezat kena ngkime nai Kukime kakge keleu kandibe keleu ze ziemmena misongga ze penui keringbe du ga gai zai ziemmena ki du misongga ze siakeu gai heraki zai kakellumbe ki ramme du misongga ze siakeu gai bam gu zai pe gu reason dilangbe zane chunage hezat kena kakge keleu zai kebuak che bambe ze ST ziene de lei. Chunage Israel kedei menai Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe kakge USA kedei gu President tew ze bambe peu Joe Biden, Israel kedei gu Prime Minister Netanyahu du hedau gai ra hangge nzimai tingmai mipui ge Israel kedei wangkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Israel kedei wangkeu chang gai lu ze penai ze kat-kat du ngau hedau gai zai chirun mak ze langkatne suage Hamas kedei gu Gaza Patti gu hereuki kedibe ge attack tewbeibe gene mina hang 500 sone du kie ze ziemmena zai penui keringbe ga gai dibe ze Israel kedeime ne mak ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chunage Hamas kedeime penui kerai gene du herei ra ge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige attack tew gai zai chige miza misongga ze mina hang 500 sone du kie ze penui keringbe ze ga gai di de lei. Zai chige Indiaram kedei gu Prime Minister tew bambe peu PM Narendra Modi ne du chige mina hang 500 sone du kie ze penui keringbe ga gai dibe ge ze pa ne pelung i mak pe sam zai pesui siabe sam ze du Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne rang gai de lei. Zai chunage Israel kedeime ne Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe gene Israel kedeime ne Hamas kedeime mâ du tew ra sak ra zai ngkau kumi pezat kecham kechambe lung ze tei rabe merua ramme lang ta dibe ziegene Hamas kedei ge chunage lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram ge leisi ketei henapoine hangge Aadhaar card ze kelune ze centre governmentme teleu ra ge tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Aadhaar card ge leisi ketei henapoine gu pe gu detail ze pe gu academy ze pelane aize Aadhaar card ge ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge chunage centre governmentme ta ze tewtat lamui zai Indiaram ge kelune ze aibe Aadhaar card du ze teitatew ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge IAFme ne BrahMos Air Launch Version Missile peireime ne puak che kapbe du ze success launch tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize BrahMos Air Launch Version Missile ze pa nchat ze kilometer 1500 riâ ze kapdau duibe kau lei ze kacheu de lei. Zai chunane aize Indian Air Forceme gu team ge du teigut gai ne lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Road Transport Minister Nitin Gadkari nemai tingnai mipui ge Indiaram kedei ge piepaî dilang zai hulangbe ze ketu gu lei ze kacheu de lei. Zai aize piepaî dilang hulangbe ze Pakistan kedei ge du ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aize piepaî pehu ze feet 418 lei ze acheu zai aize ketu rabe bam ze Punjab State Amritsar ge nemai tingnai mipui ge Road Transport Minister Nitin Gadkari ne ketu gai gu lei ze kacheu de lei. Zimai tingnai mipui ge napoine tingkum kum 12 kau leisiki tat lu ze leisiki gene half time pat ze kantabe ki gene heart attack wang ze pa keringbe ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Chunage aize herarit pezat kecham kechambe zai aize heart attack wangbe gene ziemmena kekieme du penui keringbe ze ga gai zai ngkeune ze ala North East ge du chunage ai herarit pezat kecham kechambe pat ze mipum chi herarit du ze nggi ngam lak ta dega mipum ne du kau ra ge chang di ze mina kekieme penui keringbe du ga gai dibe du bam de lei. Chibe ziegene chunage herarit du ze nggi ngam ra hangge anui haimena tewsak ge du nting zai mipum ramme ge du mâ teleine ge nting ze bam ra hangge ningnui haimena suge chitau gai kakedei de lei. Pating kum sangne report tewme ne naikum tingkum kum 2023 kum ge du penui ne report tew gai zei ze kedei 150 country ze chuna rie kechangbe du teseu kena taktew ra ge du ga ze kau ziemmena kekie ze lamui re lei ze penui ne report tew gaibe ge Indiaram kedei gu zu lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu chige number 111, 111 ge ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime chunage lungdi kesang zai lungchi kesang ze kum 10 lungki gene lungtat ti ze bam leu se du chuna rie kechangbe du teseu kena taktew ra ge gabe kau ziemmena du misongga ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2023 MSC Cup Football Tournament ngitpui nta ze chunage Laisong kelo gene nta tat che bambe ze namai tingnai mipui ge final nta gai lu ze kantabe ze lui gu de lei ze kacheu de lei. Zai chige nta chube ze baikeu zi 14 mai ge tesang wang zai zi 15 mai gene aize kantabe ze nta chu di kau de lei. Zai namai tingnai mipui ge kantabe ze lui gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chige kantabe ge semi final ze round kena lamui rei zai chi semi final round kena ge ze duipat pat final ge helit gu de lei kacheu de lei. Zai chige semi final first round ge nta rabe ze Monjens Alumni versus Zeme United Assam OB. Aize first round ge nta gu zai second round ge Mpoi Youth Club A versus Kepeilo Youth Club B. Aize pakenabe semi final ge ze nta gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe kena ge duipat pat ben ze final ge hang ze nta gu zai chaugumme ne keto hi zai chaugumme ne duitat zai ngamtat gu mei kacheube zane rangchi lak rei de lei. Zai chige naikum tingkum kum 2023 MSC Cup nta tat che bambe ze final zai semi final ngau gai nei mane wang ze pi dau dui lei kacheube de du aibe news lam gene ningnui haimena suge chi chang gai de lei. Zai chirun mak che chige semi final benai final nta ramme playersme zai kantame leine du du Zeme News karchibe rasam Zeme mangka lam gene chitau gai zai kiamtau gaibe zane aize de lei. Chige ntabe ge duitat zai ngamtat rabe hanggene zai kechak rangkâng gene anui mezai sit kesiabe zai kantabe mâ pelui i makbe ne nta gai mak che pelui ibe gene zai hezai ibe gene nta gai lu ze keto hi ze lutat ra hangge du ningnui haimena su kiamtau gai de lei. Zai chige kantabe ge chunage first round, second round, semi final ze lamui rei zai chige kantabe ge ze nta mi ze nta zai melai kai ze nta gai lu ze ningnui haimena nta chibe gene zai tewchibe gene tewlia gai lu ze keto hi ze lutat ra hangge du chitau gai de lei. Namai hebaikeu zi 19 tingkum kum 2023 kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video share tew kam zai like subscribe tew kam gai ra hangge du kiam gai de lei. Aigene namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne lui gai ra de lei. Haimena ne pi gai ze ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena peireige kelum de lei.